hutan kita mina, kawah dia. Mana lagi di lo mina kita sendok. Ya alif. Yang sedang ini. Baik kami. Dia beli baterainya dulu. Peace. Yes. Apa dong nggak dah? Ya, selamat siang. Selamat siang, Pak. Ya, ini di mana lokasi, Pak? Ini kita di Batu Lawang. Kenapa dikatakan Batu Lawang? Karena bentuk beberapa batuannya bentuk pintu. Oh, Bahasa begitu. Indonesianya lawang. Bahasa kitanya. Oke. Ada beberapa batu di sini, ada satu sama di sana satu. Oh, iya. Ya kan si Pahrul kiranan barang anak apa Rana? No, lihat Tarzan no. Oke. Ami, bisa sampai toh ini. Untuk akar-akar. Ayolah. Ya, inilah pondok akar-akar. Hai, pada lelah.
Baiklah lelah kita nyauteng doah ketempu kita aja nyauteng dulu. Hahaha. Yo sih kerentengan Rizky. Aduh, jebak si daya. Allah Pak. Ajro. Tahu yang pun batu basong. Paling curai na majalah sini hari. Betul. Lelah men.
Beli manok dulu. Lelah hidup Pak Jet. Ya lumayan lah. Ah. Semua saya merasakan lelah. Tapi nikmatnya itu yang belum ada yang menikmati. Luar biasa. Kita yang berada di sini menikmatinya. Melet lugi pasti deh. Asli senang melet itu. Bendera di. Kok pinang pak kano? Kenaikan ke tapel semenda. Bendera di. Tali ya ini wah. Pinang tiang. Ay, nawa bilallah wah. Alah, saya di sini, lelah. Endek tang kita jam endek tahu ais kumbi-kumbian nah ini tenen aja. Pada dah ngidap. Indonesia ida apa? Pak sudah pegang ke tengah. Ya sekarang kita akan menuju ke air terjun Bali Dalam setelah dari pemondokan pertama. Ya, berapa menit sampai sana? Ya kira-kira 10 menit. Oke, baiklah. Ya, di jalan. Bukankah kesedihan Paham. keadaan ini buat kita terbiasa. Oh, dengarkan ku bicara, teruslah bermimpi walau kenyataannya jauh berbeda. Teruslah bermimpi, jangan berhenti. Bye-bye. Percayalah, lelah ini hanya sebentar saja. Jangan menyerah, walaupun tak mudah meraihnya. Tadi udah mati doang. Pula melayang-layang wah. Kowe jago nete kamang kowe deh. Iya ketua dia akan aman. Kenyataan, biar saja mimpi jauh membawa kita. Oh yeah. Percayalah. Oke pemirsa, sekarang apa yang terjadi? Nanti kita lihat. Hahaha. Jangan menyerah, Apa jurus-jurus di sana? mudah meraihnya. Tetap tersenyumlah, biar semakin mudah. Karena kesedihanmu ternyata hanya sementara. Percayalah, lelah ini hanya sebentar saja. Jangan menyerah, walaupun tak mudah meraihnya. Tetap tersenyumlah, biar semakin mudah.
karena kesedihan pun ternyata hanya sementara. Ya akhirnya kita sampai di air terjun Kali Dalam, di mana ya jarak ketinggian air terjun ini sekitar 100 meter dari jalur sungai. Ya. Oke men, lihat ini air terjun men. Kamu tidak milu. Nah, ya pemirsa, ini adalah butter. Nah, Jari nanti mah. menurut toa ini apa jari nah? Kelape. Ndek sungun iki wah jari. Ini kan stok makanan. Kosong kono ini dua-duanya. Darah wah kumpulan ku Rubin. Bendera itu. Wah, itu luang ya. Ya, ini adalah pohon rotan yang ada di tengah hutan. Oke men, sekarang kami perjalanan mau pulang setelah melewati petualangan yang begitu amazing. Dan kami sudah sampai Sangkat Blampor men. Hahaha. Ini Sangkat Blampor por.
Oke men. Ini amazing man, amazing. Itu dia tebing-tebing yang tinggi-tinggi sekali. Mantap. Kecil-kecil cabai rawit. Wah. Ulah ikan buatin koko ini. Oh, ilah kemarin. Yun ako na si kasala juga ino no. Aku melasa si keno. Si pede anjar-anjar maranjar yun. Mana kita? Ya, inilah wajah-wajah yang sedang lelah gati. Datang minum es, kena. Lagi luyan. Ada yang berdalang es nih. Nanti ojek. Akhirnya kita sampai ladang juga ya. Oh. Harap dengan nelpon. Ayolah, sampai kami ruah. Ayolah. Lelah. Halo, Assalamualaikum. Bertusugulkan kawah, tangga. Teh. Nah, kursi. Kursi.